Достар, барлықтарыңызға сәлем. Біз, короче, үйжінен деп жатырмыз. Себебі кеше үйжін алмаған, то есть кеше біз көп видео түсірген біз. Именно би болды, карате болды, сондан біз таңертең ғана үйжін алып кетқаған біз. И бүтінген, ондай өрс болып кеткен. И мына осын барлығын Фатима істеді. Сондан да қазір жинастыру керек. Достар, бүгін менде, кстати, жаңа видео шығады. Ол видео менде Лайф Патри каналында. Мне на жерде көріп отырғандарыңызға, бүгін сағат 6-дан планировать етіп қоямын, міндетті түрде сағат 6-да кіріп көріңіздер. Достар, бүгін Фатима өзінің полкасын жинады. Қазір көрсетем. Вау! На жерге ойыншықтарын салып қойған. Сен насынасын қоямын. Ой, ой. Как классно! Молодец! Достар, Фатима мына жерде ойнап жатыр. Мен болсам, отдышынып болдым, неужели наконец-то, поздравляю, қосып қойдым. Сондықтан да қазір солардың үстерін сүртіп ғана қалды, и все. Достар, дәл қазір барлықтарыңызды мына ссылкаға өтіп, менің Life Petri каналымдағы жаңа видеоны көрулеріңізді сұраймын. Өте қызықты, және де күшті видео болып шыққан, міндетті түрде қолдау күтем. Достар, мамамдар жаңа фикс прайстан осындай теннис қалып келген. Фатима екеуміз ойнап жатырмыз, давай. Опа. Короче, әлі ойнау білмейміз. Но Фатима более-менее ойнайлы. Сату стала. Достар, мамам фикс прайстан осындай салфетка киген, обычный влажный салфетка. Жанди, оказывается, она осылай айнаны просто так сүртуге болады. И просто так сүрткенен кейін, кішкене қол басып сүрту керек, да? Ол бәрібір андай күшті болды екен, себебі мен деген всегда андай тряпкаларды алып келем, сондай сондай мен сүртем, да? Оказывается, обычный салфеткамен сүрте соға болады екен. Қазір күштеп сүртіп аламын, да, сіздерге. Результатын көрсетемін деген бір қолымен сүрту, это невозможно. Достар, міне результат. Күштілеп мен прям қатты басып сүрту керек, сол кезде вот айғыз болмайды. Ал просто көбейтіп істесеңіздер, онда айғыз болады, сондықтан да басып сүртіңіздер. И бір слой, потом екінші слой сүйтіп. Сіздерге айнан қалай сүрту керек екенін үйретіп таппын ғой уже. Достар, бақтан біз биге бара жатырмыз. Бізде бүгін би, сондықтан да самокатпен сағат 9-да биге тұрды. Достар, біз биден келдік, және бүгін сағат 1-де Аружанның кеше мұхам және келер түсірген бір күшті видеосы шығады челленджі. Сондықтан да күтіңіздер, сағат 1-де барлықтарыңызға айтамын, сол кезде бәріңіз кіріп көріңіздер. Достар, кстати, қараңыздар, бүгін өте күшті погода болып тұр. Прям өте күшті, жып-жылы, даже ыстық та емес, даже суық та емес. И мен осындай погодада үй жинап жатырмын. Тәшем мен уже жинап тастадым, тек қана төсектер жинап ғана қалды. Мынаны и мынаны. Себебі біз биден кейін сразу шығып кеттік. Енді қазір сол жинайтын кез келді. Ал достар, көптен күткен сәт келді. Аржанның каналында жаңа видео шықты. Барлықтарыңызды насылға арқылы өтіп кіргендеріңізді күтемін. Өте қызықты, мұқам және кеуі түсірген күшті челлендж шықты. Достар, мен бүгін видео түсіріп айфон алдым. Сондықтан да сол обзорды мен YouTube-қа салам. Скоро шығады. Достар, дәл қазір мен каратеге бара жатырмын. Кстати,
Негізі ақылып көрмейдір, бірақ қаруға салай. Достар, мен келдім, сол миден каратеден. Неге күшті? Не болсын жоқ. Лавис Айшанікі, Айша тапты. Сатып әперем. Келесі көзімді жұмамыз. Достар, барлықтарыңызға сәлем. Достар, дәл қазір менің каналымда жаңа видео шықты. Ол видео өте керемет, күшті челлендж. Көзі жұмын тауып көр деп аталады. Барлықтарыңызды мына ссылка арқылы өтіп, көргендеріңізді күтемін. Барлықтарыңызды жақсы көремін. Және де сенімдімін көретіндеріңізді. Мына жерде пиццаға барып жатырмыз. Себебі біздің қасымызда халал слайс бар. Сондықтан да халал слайс жейміз. Достар, міне Аружан, Мұхамеджан. Қазір біз сол барып жатырмыз пиццаға. Біз қатты жақсы көретін пицца ол халал слайс. Достар, біз өзіне келдік, сол жаңаға пиццадан. Қазір Аржанды шынап жатыр, Мұхамеджан, телефон, ой, телефон жатыр. Просто түсірмейді. Достар, кстати, алдында осындай термос алған, папам алып келген точнее. Бірақ бұл термос, негізі, пока что жазда керек емес. Себебі қазір жаз, және бәрі термоспен ешкім қолданбай. Сондай сүртісті оған. Екерге негізі алдым өзіме, басқалар сен алуға болатын еді. Термос білмеймін өшін алғанымды. Дизлайк. Достар, мен қазір Магнумға шықпар жатырмын, конечно же, сол мүгітпен. Қазір Магнумға барып, кейбір жетін заттырын аламын. Кстати, мұна шөпсер, тіше білмеймін, ау, гүл ма? Потому что вот жаздан, ой, қыстан бері жүр, әлі өспеген. Достар, мен уже көп заттарды алып алдым. Қазір енді үйге барып жатырмын. Достар, мен Магнумнан келдім, және де қазір сіздерге обзор түсірем. Екі пакет болды. Рестлерінің чипсы, фанта, чай. Неслик, Данон, Ролтон, печенье, Нан. Булочка лар. И кот. Добрый день. У меня где-то не входит туда. Нутелла.